Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jumar báiyain keén asó? Alhamdulillah, Allah añáráre aram raikké. Te ekkena dua hári goró beca beci, ze ziyót así iyór mazé toiyari loi táko, mane ki ei mozbutir sáte táko, himmot no haraiyum incállah. Mozbutir sáte táko, himmot no haraiyum. Hás gorí buzdil no boniyum, buzdilor sáte dustiyana no goríyum. Hás gorí añára mumikká zoiyar bútore, yar baade juk hoiyar bútore no. Incállah, noile maijjum, noile moijjum, de yián añárar hadof. Te yar baade onora honikiyé ei ocánti no óiba. Ar hás gorí guruf or maijjé ibá sáte ókkolor guruf, añí kintu boyes in no fúni, zamilat accílam, haçi félaiye. Toi kissú báiyain de hoói er hísabe buzír. Te hás gorí endilla báiyain sáti óileyo zorurot nái, ehón kiyólla baáz sáti ól kros kelar de dahá zar beca beci. Ehón baáz sáti ókkolor foijjonto biccác gorí no farir. Baáz sáti óileyo hás gorí ehón kros kelar. Allah taráre hedayot gorouk, Allah taráre dase buzíbolla toufik douk. Te hás gorí ahéri alfazor mazé yián hoóir, hás gorí báiyaindólla, Zamtolir pablikolla, sáti báiyaindólla beca beci dua goró. Incállah no faribó, incállah no faribó, incállah no faribó. Hás gorí tehe dilor sáte dua gorá foribó. Añára zani farir dire, kintu ziyót así, ziyóntu así, yíantu añára dua gorí. Añárar báiyain ín, añárar báiyain. Te incállah, Allah hefazot goríbo incállah. Batil ókkolore mithai felibo incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakumullah khair, barakallahu fikum. Allah fottí uggwá báiyaindóre hás gorí koumi milli wotoni fikir goríbolla toufik dan gorouk. Yar baade fottí uggwá báiyaindóre Arkanor jihadolla hámica toiyar táibolla toufik dan gorouk. Yar baade hás gorí fottí uggwá báiyaindóre din edde duniyar kamiyabire nosib formouk, asmani bola, zomini bolattún mehfuz rakouk. Ar hás gorí afosor mazé hamdordi, muhabbot táibolla Allah dase kobul gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? Ar asá Mustafa gurufór báiyain bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Ó, hárettún Allah bála rakouk. Allah hefazot rakouk. Ó, beci kúci lager, macállah. Zamtoli mazé pablik nili giyé. Te pablik zun niki nili giyé, talla hás gorí beci beci dua gorí, macállah, bekkúne. Ar zun pablik musolman báiyain asó, onora Rohingya koum ókkol, hár zonore hoó zar. Onora yó hár kempot, aijja balu háli buli, kutufam buli, teng háli buli, kemp kurit buli, hono hotá nái. Incállah, onora yó neli zodi ki hákim bara Zamtoli goró de, endilla goró de óile incállah, onora ar ókkol, onora ziba zulum gorér, ziba niki tuáñrattu zulum gorí cúnar fahari lor, feçor fuain zendilla dukko der, incállah, tuáñra ínottu basi faribá. Hás gorí añára Rohingya koumor hoó zar de bazi ókkol. So, onora manúic, hákim bara Zamtoli gánor manúic, un hondilla gori neli giyé so, tuáñra hondilla goró so, tuáñra aicó hodún manúic, añára asé pablik manúic, añára sóke dekír. Aicá asé ókkolor, munafek ókkolor ki goré, fundai gorór. Buzi faijjó acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Ar sá Musafir gurufór báiyain hár zon bála asó acá gorír. Ji, ji, hás gorí guruf ibá murubbi ókkolor icára loiyóre bañdá giyé de. Kiyólla hoilé ehón añárar báiyain beci ocántit, toi hár ekzon ehón musaferor mazé hísafe. Toi ek báiyor hóbor ek báiye loi faribó. Toi guruf ibár mazé honó bedecór ki nái, no, honó bedecór honó manúic nái. Ar am sáñti ekzon nái. Toi zodi kinilla zodi honíkka zodi add goródde tákileyó, mane endilla zodi personally hoódde tákile ibáre sáte sáte remove gorá zaibó. Ar eçé ar voice zodi honíkka zodi endilla zodi mane ki forward gorér, transfer gorér, héndilla zodi mane zodi kinilla zodi honíkka zodi endilla zodi faiyódde tákileyó sáte sáte mane ki goríba, gurufór sáte hoiba. Kiyólla hoilé bái híbare mane ki gorí faribán, eçé zenún murubbi ókkol asé, ítara zodi note gorí faribán. Te hísafe guruf ibár mazé hár ekzone openly ki kúlasa gorí ar hotábattá ki gorí faribá, hoi faribá. Kiyólla hoilé ín becbák fottí zonor sáñti eçé honó, honó ki, honó ekzon honó am sáñti hodin eçé nái. Te hísafe buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.